Nitwa Celestin Niyongabo, nkaba nserukira koperative Bugarama ma komine, tukaba dukora imikate. Twari tumaze imyaka 3 dusanzwe turi ku kivi turiko turakora, ariko ntitwari bwashike kw'ihangiro twifuza gushikako. Twarakora ariko wasanga nti ku munsi turiko turasohora nk'agafuko kamwe inusu, uko nakone ntigahere. Ariko n'umukate twasohora wari umukate kumbura udaciye mw'ubu buhinga uce mu mashine. Abakiriya bacu bama bariko baradusaba umukate wa kanovera, umukate ugezweho, umukate w'imashine. Rero avec PAEEJ uno munsi turageze kw'ikandema yuko ku munsi dukora udufuko 4, udufuko 5. PAEEJ itaraduha uburyo, itaraduha financement, twakora nk'akanusu k'imikate ku munsi. Nta rugezo runini, nta handema ndende twari dufise ico gihe, twari dufise n'umukozi umwe gusa. Muga PAEEJ imaze kuza kuduha uburyo, uno munsi tugeze ku rugezo rwo gushika ku udufuko 5 tw'ifarine. Urumva yuko avec financement ya PAEEJ ndabona yuko turiko dutera intambwe. Turavye ku vyerekeye akarusho kumbure ni ku mahera twinjiza, kumbure ubwa mbere twarashobora kwinjiza nk'ibihumbi 20 ku munsi, muga ayo yose agaca aherera mu ma dépenses. Muga uno munsi duproduise udufuko 5, uno munsi ndabona 200,000 ntibiducika. Ubukwirikira uno munsi muri Bugarama ma komine uno munsi dusanzwe dukoresha abakozi 8, kandi kare twara dukoresha abakozi 2. Twari dufise umufundi co kimwe n'umuyede wiwe yamufasha. Muga uno munsi muri Bugarama ma komine dusanzwe dufise abakozi 8. Hama tugereranije, dufatiye kuri kandema y'200,000 ku munsi, ndabona yuko mu kwezi dushobora ko 3 miliyoni dushobora kuzinjiza z'inyungu. Kumbure nka twebwe ugwaruka dusanzwe dufise impano mu byo twari dusanzwe dukora no guteza imbere imyuga yacu, kumbure turashimira iki kigo PAEEJ caje kigeze, kumbure caje kudusahiriza no gushika kwa za ndoto zacu twifuza gushika, kuko ntivyakunda, kuko twarabona yuko vyo dutwaye nk'imyaka irenga 10 tutarashika. Muga avec PAEEJ mu mwanya mutonya turabona yuko turiko turashika ku ndoto zacu. Akamo twotera urundi rwaruka ni uko kumbure batopfanirana imigambi, kumbure ubufise umugambi wose yowutanga muri iki kigo PAEEJ, hanyuma kikadufasha mw'ubu bushomere urwaruka rusanzwe ruhanze. Urwaruka rwinshi usanga rufise imigambi, muga ugasanga rubafise barabuze ahantu woshobora kubafasha. Muga PAEEJ yaje kugwaruka, ndabona yuko ari inyishu.